my correct, correct people. I greet you according to your time. I tu uwa ya vbene ẹghẹ kha, ivbi Ẹdo mwẹ ni mose, ivbi Ẹdo mwẹ ne ọ ghan. How are you guys doing today? Welcome back to my channel. Welcome to Saga Analyzer TV. I greet you all. I tu uwa hia o, ivbi Ẹdo mwẹ. Vbe ọ mobọ mu ima rre vbe ẹdẹ nẹ na, ẹre mwẹ ọtẹn ima ighẹ Enogie vbe Amwẹn. My message to Enogie the Priceless and his wife or her baby mama. Wa rẹn wẹ emwi na vbe sususu ima aro, ẹ i ma na vbe ladian vbe do gha ta vbene ọ ye vbe channel ima na. E video na, ẹ khian tan gbe, ọ ye kherhe. Ovbi ibude kpẹn, ẹ i rhie rre ivbi Ẹdo mwẹ. Ne ọ do concern ẹmwẹ ne ọ rre otọ, ne ọ khian, I khian ru lalagbo ne ọ ma fo, ne ọ concern Enogie vbe ọtiọnrẹn. Ma rẹn wẹ e family issue ẹre na khin, emwi ne ọ concern family. But ọ wẹ, ọvbokhan ọ wan, ọdiọn ọ vbe wan. Ene ọ ya mwẹ mobọ ladian ivbi Ẹdo mwẹ, ọre ọvbokhan Enogie. Emwi ne imẹ do gha bẹghe vbe ẹkpẹti ughe, ẹ i zẹdẹ ma yeye. Because according to emwi ne a ru ima i miẹn vbe media, ẹ i ma ya i guan. Imẹ rre do rhie ibude gie ọvbokhan Enogie, because wẹ zẹdẹ ru emwi hiehie, e Priceless, wẹ dẹ ru emwi vbene ọ ye hiehie, because ọdafẹn uwẹ nian, a do gbe miẹn wẹ emwi ne ọ ru, ọ ma dia, wẹ ne ọvbokhan rẹn, ọ khẹke ne uwẹ dia ẹre, mẹ zẹdẹ bẹghe emwi ne uwẹ ru hiehie. Aso amwẹ ne okpia rhie ye owa okhuo, ne ọdafẹn uwẹ rhie ye owa, u dede advice ọdafẹn uwẹ sẹ hiehie. Because akpawẹ u advice ẹre, avbe ne na ya ni sunu na, ẹghẹ zẹdẹ a sunu na, I na miẹn wẹ a i ya ye police ya arrest iye Enogie, ya arrest family to family ne ọ ghi sunu na, ẹ i zẹdẹ ma. Ọvbokhan Enogie, u zẹdẹ hia hiehie. Because ọ wa te gbe okhuo, a rhie ye owa, erriọ vbe je ne okpia ne ọ rhie okhuo ye owa. Okhuo, uwẹ na rhie okhuo ye owa, okhuo ne ọ gele mwẹ uyinmwẹ, ne uyinmwẹ gba na, u sẹtin gu ọdafẹn ruẹ guan. U tie ẹre, ẹghẹ ne a miẹn wẹ ibiẹka ni hia vbiẹ nẹ, wa rre uwu bed, u rhẹrhẹ, ẹ i rhie ya ru ọdafẹn mwẹ, because ẹmwẹ social media na, ẹ i mobọ ẹre na mu ye uhunmwu. Igho na rhie obọ kan sẹ a nọ ọdafẹn mwẹ. Ọ wẹ evbare ne a re kpẹ, kherhe kherhe, ẹ a rhie ọre Enogie. Ọ ya mwẹ ya ta ẹmwẹ na, igho ne uwa miẹn vbe social media na. A gele miẹn wẹ uwa ya ru emwi agbọn, emwi ne ọ gele miẹn wẹ maybe a ya dọlọ e family, ya dọlọ owa, ya dọlọ erriyi. A gele miẹn wẹ ne Enogie wẹ ya bọ owa inu iye uwẹ nẹ. Ọ ma ye vberriọ, ọ ma rẹn wẹ ẹvbo ebo na, ọ ma easy nẹ ikpia. Ma ni ikhuo, ma zẹdẹ vbe hia, ibibi ọmwa ma na mwẹ ebe. Okay, ọnii na bolo fua. Ọ gele khẹke ne uwẹ ne okhuo, wẹ ne Priceless, ne u gha rhie ibude ne ọdafẹn uwẹ, ne u gha advice ada ma ni wẹ, ẹ wẹ ikpia eso a vbe gu iran guan, iran vbe họn. But vbene uwẹ do ya gha ladian, do ya ru saga with ẹre, rhovbiẹ emwa eso, do gha gu Vera guan, do gha gu Mrs. nene emwi, Robosa bi Yobosa. Ẹ rhie okhuo, okhuo ne ọ mwẹ uyinmwẹ, ẹ rhie ọ ya yin hiehie, a miẹn wẹ ọdafẹn uwẹ yan vbe uyinmwẹ ni. Ọ khẹke ne uwẹ ne okhuo, wẹ wa ẹko la owa, u kie rre vbọ, ne u gba ọghe emọ. A ru emwi ọvbehe, saga, ẹ ma, ẹbiọ Mercy, ne a do gha tie ẹbọ ne egbe rhovbiẹ egbe. U ya rhie uyi ne egbe, rhie uyi ne family wẹ hiehie, aso okhuo ne uwẹ khin, ne u la wo wo Priceless. Rhie ọdafẹn wẹ tie ẹre la owa. Wa gualọ emwi ọvbehe a ye platform uwa ya ru. Ne a na do gha rhovbiẹ egbe na, ọ do gha lead to all those problems, do gha ye police ya arrest egbe Priceless, ẹ i zẹdẹ ma. Lahọ ivbi Ẹdo mwẹ. Ne ọ rhirhi miẹn video na, wa gha ẹre gie Priceless, do vbe la ehọ. Because ọ wẹ, a wa agbọn, ọ ru ghe egbe vbe gbe Priceless. Enogie baby mama, you are the one that I'm talking to. Ọ khẹke ne uwẹ gele dọlọ uyinmwẹ yi, de uyinmwẹ uwẹ ka ma, enene na hia rre otọ na. Dọlọ uyinmwẹ yi ọmọ, ne a ghẹ la egbe wẹ do gha na mwẹ khian vbe owa ọdọ. Uyinmwẹ uwẹ na, Bolobolo zẹdẹ rrọọ, a bẹghe na wẹ ne ọ ma zẹdẹ rrọọ, ẹrrọọ hiehie. Uwẹ wa ye nọ ghẹ empty carton. Ẹ zẹdẹ miẹn ne uwẹ ru vbọ hiehie hiehie. A do a mu iye ọdafẹn uwẹ ladian, police do a kpolo ukpọn. Ah, that is a shame to you, Priceless. It's a disgrace to you as a womanhood that you are. It's very shameful to you. U ma sẹtin gu ọdafẹn ruẹ guan rẹn. Ah, because mẹ họn nian uwẹ, irẹn wẹ ẹ ọdiọn a ya ta ẹmwẹ ne ọ sẹ wẹ, wẹ vbe diẹn enogie, wẹ ne ọvbokhan rẹn. So, yin uyinmwẹ ọdiọn, tie ẹre la owa, ne uwẹ dọlọ owa uwẹ yi, dọlọ, vbene uwẹ dọlọ owa uwẹ yi, erriọ uwẹ vbe dọlọ ọghe ọdafẹn uwẹ yi. Iye ne ọ rra, wẹ mẹ wa gu guan na o. U gha rrie, u rrie, u ma vbe rrie, u vbe wẹ rre. Gia mẹ wẹ ke kpa nian, emwi hia i fi werriẹ. Ne a i na do a miẹn wẹ ọdafẹn uwẹ ọ ghi mu family issue ladian vbe social media, wa stop ẹre. Ne a zẹdẹ ma vbe ehọ ekhue, ẹ uwa rhie gie egbe uwa o, ẹ uwa vbe rhie gie Ẹdo. Ẹ zẹdẹ ma hiehie, wa la wowo, wa gha video na gie ọvbokhan enogie, ẹ mẹ do gu guan o, ma ne video na tan gbe, erriọ uwa vbe ta ẹsẹ. Te uwa ma subscribe ye channel na, wa la wowo, wa subscribe ye emwa na, because ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ, ẹ ma da ta vbe ẹkpẹti ughe ọghe ima na, and wa vbe piẹn notification bell ni ẹgogo, a miẹn wẹ anytime ne I ya drop video rhọkpa rhọkpa ye emwa na hiehie, wa vbe miẹn, wa vbe watch ẹre, wa gu mwẹ vbe gha ẹre, because enana ne ọ sunu vbe social media na, ẹ zẹdẹ ma vbe ehọ, ẹ zẹdẹ ma vbe aro hiehie, ekhue, ekhue wa mu ima. Saga analyzer na, China ima na, ẹmwata ma do a ta vbe emwa na o. Ma fian ba, ma vbe fian ivọ, ma to ghe, ma fi ibileku vbe China ima na. Ma miẹn wẹ ọmwa yin uyinmwẹ ne ọ miẹn wẹ ọ ma gba, ma vbe do correct ẹre vbe China ima na. Wa rẹn wẹ social media na ne ima hia ye na, dade emwi, ẹ i da dọghẹ vbọ. Ne ọ wẹ saga rrọọ, ne ọ gbinna rrọọ, ne ọ tie ẹbọ rrọọ, sokpan ọghe ima na, ma i tie ẹbọ vbe emwa na. Ne ọ ma ru emwi sẹ, ẹ ma do a dia vbe emwa na, ẹ ma do a correct ẹre. Priceless, imẹ i do correct uwẹ. Vbe ẹdẹ nẹ na, irẹn wẹ gba ne ọmwa fo, ne u la wowo ọtẹn mwẹ. Fi uyinmwẹ wẹ werriẹ, because ọwọ ọdọ ẹre uyi ne ọ rre egbe ima ni ikhuo, okhuo ọ vbe uyi ne ọ vbe rre egbe ikpia. Ẹ na wẹ ne I do rhie ibude kpẹn na nọ ọtẹn mwẹ, because ma zẹ unu ọkpa nẹ, ẹdẹdẹ ma ya khin o. Ọtẹn ẹre ima ghi vbe khin, Priceless. La wowo, ne a miẹn wẹ ke kpa, emwi hia fi werriẹ. Mudia ye ọdafẹn wẹ ye eke, because ọ wẹ erhẹn mwẹ ye eke, ẹ i ga ọka. Ma ni ikhuo, ọ mobọ mudia ye ikpia ye eke, ne a na do a miẹn wẹ agbọn ma iran. La ọtẹn mwẹ, fi uyinmwẹ werriẹ, because vbene uwẹ yin na, uwẹ ru vbe ọmọmọ, and wẹ ọmọmọ, eh? Ọwọ mẹ, ọ khian nene emwi ọ rhie ofẹn, mẹ vbene iran ya zọ ẹre vbe Ẹdo. Wa la, wa gha video na, erriọ uwa vbe ta ẹsẹ. Wa ya be vbene ẹghẹ khare o. Wa wẹ ẹse ne uwa ya watch video na. Agbọn a ma uwa hia. Wa bye bye o. Bye.